Kardom nili uruning tikathar Karbi Anglong news arning ang sama berta pini langkon ita. Epia Chalsi bukajan LSC arwa tumpen water satum aphan kachoro alam the aputhak pherang ke amai kangnipon jangmiponi phain kora trok siarni analopor phaisi apor hanjang langso press club asai hem along bukajan LSC all party hills leader conference mati thi hekpen Epia Chalsi asong atumpen non head jong lok sabha bang phu kangwai padupon detpen aphi Epia Chalsi aphan ke kroi arata tum aphan kachoro alam the aputhak pherang ke amai phapon Bangso Pherangke Amai Kangnipon along Epia Chalsi Central Committee, Law Secretary N, Bukajan LA Committee Meipu Samson Teron, Pranjol Kro, Chunbang Epia Chalsi Bukajan LA Committee, Epia Chalsi LA Committee, Lamjai Sarpo, Kleng Sarpo Tisu, Abarim Epia Chalsi Deupani Candidate Anthony Bongru, Rotoningti, Kache Bepi, Chunbang, Women Wing Epia Chalsi Bukajan LA Committee Atumpensi Pherangke Amai Ingniponlu. Alangli tumpen jasemet non head jong trok dipu ST Parliamentary Constituency Lok Sabha election ahut Epia Chalsi aphan vote ke ong dongpen ke jok arat lapen dihin anat kacherap anparta gari motor jakong horang bidi sore anparta kaprek pen election arui kacherap donatum aphan kachoru pipajar ponlo Adontu ke pachini pontu ke Epia Chalsi pen ke hemprek ke palong ji aphan ke election ahutong kache song chot kalisi non ke wangji election counting vosi gachi cloni phai plilote six schedule awareness lapen hemprek aparman kache song amai dengpon thupit popusi klardak pen Karbi Anglong lapen dima hasau inglong akhe arat aphan pherang ke amai long pen pachini pon bukajan pesar kurube Karbi Anglong news aprangsi pherang ke thonam dame tong se kot pen ilitum nalitum phan ke phapen ladak kebang pen nang itu mau office long lapuson apor nang pidu no theka pot akero pilo lapen tong sekot pen ilitum ki phanang ko kalam theke la henlo atumi lake Karbi Anglong lapen NC Hills abaha phan bang phukang wai mate kilik election polling day lo patumi lase ongdung a voters atum la APHLC phan ke khroy tum phan an nilitum chorong tum lapen chorolo athema nilitum atok ano kelidam et un e athai dadu adim dadu setame alang litum ning kimi pen nilitum phan vote ki pi pen laposon ning chipathe pon pen apot nilitum ahin pen bokajan LEC ahin pen nilitum alang litum phan chorolo nasi aprangsi nili pachining tung nilidung kangni lake ake hai pranjal pro alangli bokajan LEC long General Secretary lo lapen nilidung kang ni bangke alangli Anthony Bongrum alangli bokajan LEC long executive members lo lapen alangli kidamtang MAC election hot Deopani constituency pen alangli ex MAC candidate lo lapen adar kang ni bangke alangli Sami Kache Bepi alangli bokajan LEC long women wing secretary lo non alangli eklembo lapen nilindung ke do bangkel hello pokajan LEC long spokesperson lo Kleng Sarpotisu lapen lapu nilindung nat kang di dotulang alangli pokajan LEC long a committee long organizing secretary lo alangli di sango lasi non nilitum rada phan isi ke than thu kang tung bangkel hello non election mate vote jogat lo result labang klang telang sitame isi nang litum phan nilitum ahin pen ke pachini kang tung ke lahan lo nilitum akache song bang ke ingtom telu lake nang litum acha taya long pen sinilitum Karbi Anglong la benen sil sara phan pachini lo la result out there pidame la so movement bang ke nilitum dam bompo lake sang selu nilitum akemang la pen nilitum kar I Karbi Anglong aradakar inai article 244A afarman la pen 6 schedule teng pen long pat cerai conver long nangji pula bangso kemang pensinil tum klem pon bompo lasi nil tum kemang pon lahen lo result kipi arni pen next arni lo plotang te ako puthot awareness campaigning bang nil tum dam thu fit po lahen lo pachini pon kang tung bang ke lapen ladak hembrek aparman lapen longri pat aparman ning ke hang akar bi lapen a tribal tum phan an ke kai ke tame nil tum ing habing pudang lapen vang enangji kusinile tum phapon lo athema ongdung leaders lapen a party tum ke methang alle phan kiri pen apot article 244A labangso autonomous state
ai su pon pen iltum ki duk det ke boyat akar bi to phan aning kan da pilu pon bom lo bon da me non nilitum APHLC bangke ahok pet akam alam lapen akam nilitum pachetonji bosi nilitum chingwai pon lo Banghini CRPF Personnel Aphan Okchumpran Atum Apran Armudet Manipur State along Visnupur District arlo Narayan Sena Region Angkang along Honthe Mimi Kuki Militants Atum Katumpra Ajok Banghini CRPF Personnel Apran Damnang Juilo Police pen ke than atengke bangso Katumpra Ajo Chitim Porphai Hinira Achitim Apor Malompusi Paklang Ponlo Apran ke dam Banghini Atum lake 128 Battalion Paramilitary Force pen Arms Group Atum Pato Penang Anapor Bisnupur District Moirang Police Station Angkang Rong Along Hele Apon U Arms Group Atum B28 BN CRPF Outpost Arlo Bomb ke up ajok bangso bomb ke up pen Bangpli Jadav Das N Sarkar Arup Seini Lapen Aftaf Hussein Atum Arengahu Solo Aphitu N Sarkar Lapen Arup Seini Atum Kopai ke langno pen ajok apran damnanglo Lok Sabha General Election Surinira incorrectly Aninkan 6 Dipu ST Parliamentary Constituency along Patumi Wurjok Laso along Kadukavi Bank for candidate Chipati Pono Laso election along EPHLC asong atum ko an ning kachithe Domapura EPHLC lamjai sarpo angtong ing tikatharapan phirangke abitung atum lamthe arjpon pedo alang lipen ke than pona tengke kedamtang MEC election a tami Hamren constituency along ke EPHLC atum pakpharo phoni avot pensi kerem cholo sita nonadiu MP election a hora bangke Hamren constituency penke EPHLC asong se highway jipusi aning chithek longalamthe chipaklang oi chok jasmet Hamren homosti chukdamtang pini pharo trok se chota bot pensi uni chotan mandalo sita nona phongla MP election a hora bangke dak Hamren a committee tumpen ni tame cerap rapet si ongdong dim bangke ne tum humri lo tapen apora bangke gacipian cipidar lo pine ghontai si bak sang koklang ponda avelo kwan ma por jipine cipidar lo alang nita tumi dikpen kwan ma campaign ke penang ke claim lo la pen megjang jipin pin lo kado beta na si ana cipaduk pen no nang tek long bang la hello dera lok sitame dam tangge haidet lo nona bang ke hai me tu muchot po sonsi kolonga ps ta ke dam tang haidet lo dak ta ke hai me tu muchot po sonsi dak kon na nara dema lenchika bang une chot lo non bang undet po sonsi ang tek long bom lo tele horta une chot lo non bang undet po sonsi ni song khang da ki untang sonsi tek long lo si inkoresia ps pen bang ke neletum ki untang sai se lo pusi ang tek long lo muthe dak arsong long bang non kopi ko son poni dak bang ta me dak ta ki haji phan ding che the dolang ta ko son poni ang deng si du ko lo sita po amut pangrum pelo plotang de Hamren homosti pen bang ke non MP election hot bang ke haidon dat lo pusi non bang ke ang thek bang che thek dong lo non ke lang tang anta chai ke dui ke dai pen MP to MP election la BJP haidat no ten non la BJP ki pi akar bi tum an kan aning ki oi hi la tum nang li hing pen ma tha kan aning oi kan ang deng li la hai to ani choi pigji da se met hedi non tove tumi dekhani tum meeting damlo la pen ake sar tum isigani rid arjulong long aprang da Karbi Anglong regional party chari bom hodo bangke ilitum Karbi so inglong so tum bang amaning tuichet bang ang tan pen ke bang tum e phan hedi longri long pada hem phugela tum helo jo pula sona ke hok bang do se chingki che than tame hithi kular ki do tame asia manang pi do pusi sar tum da che charlo sita non bang jete bar fit non bang ke e phan amar si non ke dak hithi kular nang do dun ri anta na puder loke pan si dak phelang pi chu herla pjr long lam ki do phulong theng ak da hala so dem pen kilometer hini thong che lo dem no ino da kar bi kula chikimi pura pwd along le long lata hala bongli along le takali pota thang da ve pwd along le long che kima phansi non bangke bongali amuni sinon ke phanang jong thu an lo jola son si bang phan ho or ki pi joini non bangke longri long pada hem phun tum hello puka chekrong bangke nang cheng bom lo jola si la soang deng ke la ke bat bom po jong si tum kapre ka party non la ke che ke be phana ni ke pathe a party phan pi bom lang polo tang te la si ning ji oi ji la ke ko mat mara tum si
pini BJP Congress Pan ani pathe bom lang mahala tum ke aning chi oiji lapen pini regional party punon APHL sia song pan pen KCKB party pan perem nang KCKB party KCKB so pan amen thanang pu kachi kroi tum anabang ke mo phi KCKB atum aje kong mo phi BJP joini peleng tangkring pusita ile tum bangkel an ning chi oi de athema ile tum bangke bor ilo ke bor ilo mothe nang kachi don dun de tum kok polam chot le ma ti di asi hala kachi don dun de tum no mo phi ning chi oi bangke nilima tha teng te Rongbong khat thewang 2 polling station under RV Herai kethe ajok hum thongke brahini ahemating kahenupon Jangmi poni phang kora trok CR ni lakhain kora trok Dwarbagore misi constituency angkang deithor Rongbong khat thewang 2 polling station under hum thongke brahini ahem ating kahenupon Lason si Tomon RV Herai kethi ong aman Rongbong khat thewang 2 polling station under hum thongke brahini ahem hingnu dundu lapen Richard Tobi Arjulong si Rongbong khat polling station president Mongol Singh Rongpi secretary Moses Rongphar lapen thewang polling president Roland Terang secretary Anil Hansepen Sakti Kendra atum aphan tongsekot pen pin khat ponsi tangka kera pipa jerdamlu lancho takalisi ting sitami ron ponji pusi Richard Tobi chichak tekang puta local committee atum pen than tekanglu lapen ahem phwa tumpen Richard Tobi aphan aning aklong pen kachuru pipa jerdamlu dak nang tum dahuri arlok long patwe hirai ke thipen pinang hem kan hok don kan ba hem kan hok pon dolo lo to akero paper pig lo ini nang itu mapan media hoi pan stame akero paper pig lo the patwe apor lo tomon hirai pen ajok la hem rin dak rongbong khada puling lo andar lo poisa impierong lo labangso hem rin do antami kana hok pon dolo sila bangso akisung apora long stami nanglitum media hoi pen aki humri la pen berta nakipi pidun jia pan stami nanglitum hana ke ropi parpig lo na sila lo pini tongsi kot pen la bangso batowe ke ingting kuglo idabadap apor long jinghon ilitum education em sar ahin alangli pan berta ki pipen acher sustami alangli la bangso khobor kar julong pen binang an alangli labang so berta ka julong pen la kisung de ipo ahem tu na tumaphan alang li kerap ke pajir ipon lo ane don kan ba hem tu na tum kan hok pon dolo pini ladak rong mohara puling poisa inti rong along bangke don kre pli ansi mane pura mane ahem do thai vipin an la puson thekon long lo kalau dai thor ya ge don an bak kahin no dundu lo tangte dai thor sorry dai thor romang khat dai huri area ge on bak ahem kahin no dun lo la si lalo la bortoman bangke nilitum la nilike local committee secretary lo posi la nili puling andar an along asinsas bante nitum khobor kichi en ke lalo non bortoman bangke lason ekdom mane pu rongbong khat pen poisa rong bangke pinangan ahem keing nu pon thek ponong lo nang limen sang lo lasi nilimen ke Joseph Rongphar dak local committee rongbong khat api salong